Halo guys, Dika mau main mobil remote. Yuk, ikutin keseruan kami. Halo guys, Dika mau main mobil remote. Yeay. Wah, ke sekolah. Itu namanya apa? Itu namanya apa, Dek? Mana mobilnya? Sini, keluar, keluar. Keluar sini. Yeay. Ya teman-teman, Andika lagi main mobil remote nih. Seru loh. Itu mobil remote apa, Kak? Mobil remote RC Monster ya? Iya. Susah ya? Yeay. Wah.